彼女のいない部屋舞台挨拶付きの上映会、お越しくださいまして誠にありがとうございます。今日司会をさせていただきます松岡ひとみと申します。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。松丸監督が、今日お越しいただくということで、いやー本当にもう嬉しくて涙が出ちゃうから目の前にもういらっしゃってます。今、坂本さん、ちょっとだけ皆様にね、お知らせをご案内をさせていただいたんですが、とにかく名古屋にお越しになりたかったってことを、熱い思いだったということを今伝えました。一言ご挨拶をお願いいたします。Konnichiwa, merci, merci, merci. Oui, parce que faire ça par Internet, après les années qu'on vient de vivre, et d'être à Tokyo, enfin ça n'avait pas de sens. Et le Shinkansen est allé plus vite que le typhon. Donc voilà. ありがとうございます。どうぞじゃあお座りいただきましてありがとうございます。いろんな監督さんがこのミリオン座さんにいらっしゃいます。日本の監督なんですけどね。で、この下のカフェで打ち合わせをしながらひつまぶしを食べたのはマッシュさんだけです。なんとさっき。はい、窓際でひつまぶしを召し上がっていらっしゃいましたので、お味の方はいかがでしたか？Délicieux, délicieux. すごく美味しかったです。ありがとうございます。またね、ゆっくりと遊びに来ていただきたいなと思いますけれどもね。さて、今日はとにかく皆様のお声が聞きたい、感想が聞きたい、ご質問がしたい、ご質問を受けたいということでしたので、早速私もしたいんですが、ちょっと我慢して皆さんから受けたいと思います。今回の映画は死者と生きてる人の境が非常に曖昧で、黒澤清監督の共通点が見えたんですけれども、黒澤監督はゴダールからの影響をすごく受けたと言っていますが、マチューさんはゴダールからどのような影響を受けられたでしょうか。Oui, ça doit être une chaîne d'amitié et de fantômes vivants qui sont en nous. Jean-Luc, il est en moi. Et l'autre soir, grâce à Abby, on dînait avec Kurosawa-san. Et c'est vrai que ce film, j'ai l'impression que Clarisse fait quelque chose, j'y ai pensé à ça, quelque chose de plutôt japonais que occidental, de savoir accepter et vivre avec les mondes parallèles. C'est quelque chose que nous, on ne sait pas faire. Et j'ai beaucoup pensé, du coup, enfin, c'était en moi. そうですね、やはりこう映画の友情というものがこう連なって、一つの作品が生まれたというふうに自分でも思っています。先日東京で黒澤清監督と、夕食を共にする機会があって、やはりそういった話をしたんですけれども、僕の中にもやはりジャンル・ゴダールはいて、そうした、亡霊たちと共に映画が撮れたというふうに思っていますけれども、この主人公はやはりどちらかというと西洋的な行いというよりは日本人的な行いを彼女は選んで、その死者と共に生きる、死者と共のパラレルワールドを生きることを彼女は、
できる女性という意味では日本的なものに近い、日本的なその習慣に近い女性だと思っています。Je suis sûr que vous discutez toutes les nuits avec Lou Reed. あなたもT シャツのルーに写ってるルー・リードと毎晩きっと対話をなさってるんじゃないでしょうか。とても死者から希望をもらえる映画だと思いました。ゴダールもルー・リードも死にましたけど、この映画を見て死者も私たちのことを見守ってくれて、私たちも死者のことを忘れないということで、とても希望をもらいました。ありがとうございました。ありがとうございありがとうまございました。した。でこの映画を撮る前になんかディズニーの「リメンバー・ミー」という映画もご覧になっていたってことがちょうどこのプログラムにも入ってましたけれども。Ah oui, alors peut-être en français ça s'appelle Hop. アップっていうアップっていう現代そうですね、はい、Oui. ですよね。そのことをおっしゃってるんそうですす、そうでよね。です失礼しまし日た。はい、本名が「リメンバー・ミー」だった。 Ah oui, c'est un très très beau film. Le 素 début 晴らし est い映画ですよね。 incroyable 本当に驚くべき、de 映画だと vivre 思いま avec, す。 de prolonger quelque chose qu'il n'a pas pu vivre avec sa femme et de faire ce voyage. 妻と共にできなかった旅を続けるっていう素晴らしい作品だと思います。はい。 Et après, oui, il y avait aussi, c'est vrai, Coco, ここ ce Ah, film Coco, aussi de Coco. Pixar où さあのここ et là c'est une autre relation aux morts qu'ont les Mexicains はい、 qui est magnifique. メキシコ C'est の magnifique de vivre comme ça, de faire une journée pour les morts. うん Nous en France, elle est sinistre la journée pour les morts. C'est pas. Et par exemple aujourd'hui, j'ai appris que c'était jour férié et que c'est donc une journée fériée pour les personnes âgées. Mais c'est magnifique de faire ça. でフランスはもう本当人が亡くなるただというか、とても暗い悲しい、もういなくなってしまったっていうところに落ち着いてしまうところがあるんですけど、例えば今日日本は祝日だっていうのをさっき聞いて、何の祝日かって尋ねられた私が敬老の日だよって言ったら、それで祝日になるのってすごい。だからそういうふうに年を取っていく人たちのための日っていうのがあるなんて素晴らしいなと思いました。そうなんです。ありがとうございます。日本の伝統の芸能の中に能というものがございまして、で今回の作品もその共通点をすごく思いまして、本当に僕今日3回見せていただいたんですけども、本当に毎回その三島由紀夫の能楽集とかそういったものに相通ずるものがあって、監督はご覧になったことがありますか？能楽とか。Je ne savais pas. 見たことは能をまだ見たことはないんですけれど、 Mais ça ne m'étonne pas. でも今お話しいただいたことと今日の映画っていうのがどこかでつながっているっていうのはすごく知らないながらも納得今しています。 Il est possible que Claudine Galéa, qui a écrit la pièce de théâtre, qui est la source de ce film, et qui a inventé, enfin qui a juste inventé cette chose toute simple, j'ai qu'à me dire à moi-même que je suis parti, et comme ça, eux, ils sont restés, d'inverser. Il est possible, je sais que Claudine a beaucoup lu de littérature japonaise. この映画の原作がありまして、クローディーヌ・ガレアという女性の劇作家が書いたものから出発していて、実際それは舞台化はされなかったんですけど、その本から出発していて、そのクローディーヌ・ガレアは本当に日本の小説とかとてもたくさん読んでいる人なので、その元々の原作者がもしかしてその日本の能とか日本の小説に影響を受けているっていうこともあるかと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。夢と現実を音で接続して表現するっていうのがすごく面白くて、どういうふうに今一体どういうふうな関係になっているんだろうっていうのを見るのがすごく楽しかったです。でその中でしかもその夢見に来ていたユッシーが現実で
直接、押して拒絶するっていうシーンがあって、その音だけで接続されていた世界が現実に引き戻されて、そのなんていうんですかね、接触を伴うことで、辛い現実を突きつけるっていうところにすごく残酷さみたいなものを感じました。パンケーキを焼く3人のシーンのところで、あそこの場面ですごく手持ちカメラによる手ぶれみたいなものがあったんですけど、あそこのシーンだけすごく手ぶれが際立っていたような気がするんですけど、なぜああいうふうなその撮影方法を選択されたのかなと思って気になりました。Merci beaucoup, vraiment. Et ça me... とても嬉しい感想ありがとうございます。そして質問もありがとうございます。Oui, lorsqu'on traverse des moments de douleur si aigus, de tragédie, mais ça peut être une séparation amoureuse qui souvent finalement ressemble pas très très loin à la perte vraiment réelle de quelqu'un, à la mort. On est dans un état de délire, quoi. On a besoin de délire pour pouvoir continuer à mettre un pied devant l'autre. Et c'est vrai que du coup, l'accès à la folie lui permet de s'approcher de son rêve, comme vous dites. Ça, c'est vrai que ça me touchait beaucoup, ça. Et bon, oui. 最初の感想いただいた感想なんですけれども、その本当に人が辛い思いを味わう時、誰かを亡くしてしまう、それはもしかしたら愛をなくすのとほとんど同じぐらい、誰かをなくすということと愛をなくすっていうのは同じぐらい辛い経験かもしれないですけれども、そうした時に人がこうちょっと狂気に触れるような瞬間っていうのは誰でもあると思うし、その必要性も人は感じると思うんですね。でその時にこの映画の中である種の狂気の中でその夢の中に入っていって、実際にその現実と夢が衝突するような瞬間に立ち会うっていうのはすごく人間的なことだというふうに自分は思います。その前に行くために。Oui, je ne sais pas si en japonais c'est comme ça, mais tu sais, quand quelque chose d'horrible, on t'annonce quelque chose d'horrible, nous en France, le premier cri en général c'est pas vrai, c'est pas vrai. Et voilà, et on a besoin de ça. C'est pas vrai. 日本の場合、皆さんがどういうふうな反応されたりするのか、感情を表されるかわからないですけれども、フランスは本当にもう辛いこととか信じられないようなことが起こった時に「セパブレ」っていうふうに叫んでしまう。そんなの本当じゃないっていうふうな「セパブレ」「It's not real」ってでその言葉がに集約されるようなことが起こってるっていうことだと思うんです。Oui, le déni était quelque chose qui nous intéressait pour que vous, spectateurs, vous soyez exactement, finalement, en train de faire la même chose qu'elle. なので観客の皆さんも映画を見ていて、これは本当じゃないと思った時に皆さんの中で起こっていることもある意味同じようなそういう感情のこう揺り動かし気っていうのがあるんじゃないかなというふうに思っています。Et dans cette scène, elle le fait tellement bien, ce déni, qu'on oublie complètement. Mais on ne veut pas y croire. Ces enfants ont donc grandi et vivent avec leur père dans cette cuisine et semblent bien arriver à vivre sans elle maintenant. なのであまりにも彼女がそこで想像の世界の方にぐーっと自分を入ってその辛い現実を否定しようとしたことで夢の方が逆に生き始めて彼女さえ必要としないで夢の方がこうどんどんこう生きていっているっていうのがクレープパンケーキのシーンなんですよね。Et du coup, elle se rappelle à eux.
C'est pour ça que tout d'un coup, elle dit Marc, なので、あ、ちょっと待って、自分で作ってるはずの夢が、夢の方がこう動き出しちゃってるんで、呼ばないといけないって思って彼女は夫の名前を呼ぶん。私ここにいるのよって言わざるを得ない。夢の方がもう勝手にこう生き始めちゃってるんで。et donc oui, c'est pour ça que cette scène-là est filmée autrement. なので撮影の方法が違うんです。C'est comme si, ben, c'est ce plan-là, hein, c'est ce moment-là, elle était à la table, et c'est comme si, pour moi, vraiment, j'ai pensé, elle filme. まるでこう自分でこう携帯でそれを撮ってるかのような、そういう Elle attrape des morceaux. なんかこう断片を自分で捕まえようとしている、そういうような彼女がそういうふうにこう生きているシーンっていうんですかね。はい。 Et c'est pour ça que c'est filmé comme ça. なのでああいうふうに手ぶれが多く感じられたっていうのはそういうことなんですよね。 Et comme le film, on avait besoin de tourner à plusieurs saisons à cause de la montagne, le printemps et la neige. 山での遭難のシーンを雪が溶けて春になってっていうのを撮るためにいくつかの季節をこうまたいで撮っているわけなんですね、この作品は。 On pouvait monter entre les tournages. でその冬から春になる間にちょっとずつ編集していった。 Et du coup, la première chose qu'on a tournée, c'était que avec sa voix dans la tête de Marc. 最初は声が聞こえるっていうマル君にね、彼女の声がっていうところを撮ってる。 Et quand on est retourné dans la maison 6 mois plus tard, 6ヶ月経って家に戻った時に j'ai vu la cuisine comme ça で台所を見て、 et j'ai dit, et peut-être on pourrait filmer Vicky. Peut-être on filmerait la réalité, c'est-à-dire en fait elle seule dans la cuisine. じゃあここでもビッキーが一人でいるっていうシーンを撮ろうってその時に思ったんですよね。6ヶ月経って戻って。 Et après, au montage, c'est ça qui crée le mélodrame, enfin qui fait mal. で編集によってそこでつなげていくことでメロドラマがそこで作られていったんです。いやすごい納得。もう一度見たくなりますね。もう一度もう一回繰り返して。まずはストーリーが交錯しながらそこに伴うように伴奏のように流れる音楽の美しさに非常に心を動かされました。そして映像のカットの美しさでいうと先ほどおっしゃられたクレープのシーンとても印象的でしたし、彼女が、車の上のフロントガラスに雪が積もっているところを書くところを内側から撮ったカット、それがとても美しく印象的で、なおかつ娘さんが、音楽大学に受験し推薦を受けたかもしれないという階段下を下から撮るカットっていうところが非常に印象的で素敵だったんですけれど、その発想だったりとかどうしてそんな美しいカットが撮れたんだと思われますか？ Dans le texte de Claudine, il y avait quelque chose avec le piano. Le piano était la possibilité de communication et de rêve, comme disait monsieur, si je continuais leur vie, ma petite fille, qui dans la réalité n'a joué que la lettre à Élise, voilà, elle prolonge comme ça par la musique. Donc, クローディン・ダレアの戯曲、原作となった戯曲にはすでにピアノというエレメントがあって、そのピアノがこう現実と夢のコミュニケーションのこう宿坊になっていて、でその娘はエリーゼのためにようやく弾けるようになったぐらい、その夢の中で彼女がどんどんそのピアノを学んでいくっていうふうに想像していき。 et donc, je sais pas, j'ai même pas réfléchi, ça m'a semblé
ne cherchons pas des jeunes, des enfants acteurs, enfin, cherchons des pianistes. Donc, les deux qui jouent Lucie, enfin, la vraie Lucie et la fausse Lucie, Corey Grandi, sont des pianistes, et le piano, toute la musique était en live, était en direct. でルーシー役は娘さん役、ちっちゃい頃と少し大きくなったルーシーを演じる女性は本当のピアニストにしようとその時思ったんですよね。なので2人とも女優ではなく、女優というかその子役いわゆるではなく、ピアノを勉強している子たちに演じてもらったんですよね。で実際に彼女たちがその場で演奏しているのを撮影しています。演技初では、演技初。すごいですね。Moi, j'ai fait du piano, 僕もピアノはやってたんです、小さい頃。 et après, j'ai été paresseux, j'ai fait du cinéma. 怠け者だったので、ピアノはあんまりもうやらなくなって映画を作るの Et に。 donc, ce film, c'était aussi, si j'avais continué le な piano, ので、自分がもしピアノを un jour, 続け j'aurais たらっ pu ていうような、そう jouer, いう何か。 j'aurais pu jouer Ligeti, comme ce morceau qu'on croit que c'est juste n'importe quoi qu'elle fait, alors que c'est Ricercata Uno de Ligeti, qui est un morceau composé que avec la note La, qui est très difficile à jouer. なのでこうリューシーがまるでめちゃくちゃみたいに弾いているような曲も、あれはすごいリチャルド Ricercata, ça veut dire recherche en italien. リチャード・カーターというすごく難しい曲を、はい、弾いています。はい。ありがとうございます。 Et oui, et la musique, 音楽、そうなんです je よ filme ね。 beaucoup la musique. 音楽を実は僕はずっと撮り続けてるんですよ。 Là, par exemple, c'est tout à l'heure, là, ils sont en train de montrer le Zorn, John Zorn 3 à いただける Kyoto. 方がいれば京都の出町田さんで上映するドキュメンタリー、ジョン・ゾーンっていう全員ミュージシャンのドキュメンタリーもずっと12年間撮り続けています。 Et je vis avec une musicienne depuis 7 ans et je filme beaucoup la musique et je m'aperçois que du coup, je remplace les dialogues par des gestes ou par de la musique, oui, maintenant. で今7年間一緒に暮らしている女性でソプラノオペラ歌手のバーバラ・ハニンガムという人、彼女との暮らしのおかげもあり、なんかこう対話というのがもう今音楽という仕草でこう人が対話をするっていうことを自分はどんどんこう学んでいる。そういう音楽家をと一緒に暮らしたり、音楽家を撮影したりすることで。 Et le plan de l'escalier, en fait, on ne le sait pas encore à ce moment-là, mais quand Clarisse arrive à l'école de musique, je pense simplement pour se souvenir des endroits où peut-être allait sa petite fille, et qu'elle tombe, elle est comme appelée par une messe, c'est la messe de Rossini qu'on entend à ce moment-là, avec le chœur, et c'est un kyrie qui veut dire « aie pitié, aie pitié ». C'est ça qui chante le chœur à ce moment-là. 階段のシーンをおっしゃられた時は確かメシーンのメスがかかっていたと思うんですけれども、その彼女がこうピアノのコンクールの知らせを受けた時にその曲がかかってその音楽とともに彼女その音楽がつぶやいている言葉っていうのはピチエ Et pitié. ピチエ慈悲をっていうふうに。 Le kyrie. Et ce que Vicky devait jouer, elle, à ce moment-là, parce en tant qu'actrice, ce qu'elle joue, elle voit une jeune fille un peu plus grande, elle pense, ah, si ma fille avait grandi. Voilà, c'est pour ça qu'on met des petits détails bizarres, genre les chouchous dans les cheveux, là, le chouchou rose, tu sais, quand on accroche ses cheveux, qui est sur le piano, on s'aperçoit, enfin, et en fait, elle fait une greffe, elle se dit,
C'est pour ça qu'elle se recule. Elle dit, je vais pas faire ça quand même. Et pourquoi pas? Hop, elle l'a choisi et elle prend une greffe. Et là, et c'est pour ça que le plan d'après est vif, c'est je la fais rentrer dans la maison et on va voir ce que ça donne. Si cette jeune fille que je connais pas, c'est ma fille qui a grandi, flaf, je la mets dans la maison et on voit ce que ça donne. Et ça marche un moment, la greffe, comme une greffe de peau ou d'os ou de cœur. そうした映像っていうのは自分の中でこう体のいろんな部分をこうつないでいくようにいろんなものをつなぎ合わせていくように彼女がいろんな断片で紡いでいく、なのでなんかちっちゃなオブジェがちょっとずつこう何か出てきてそのオブジェによって彼女がこう紡いでいくなのでちょっと髪の毛にこうしているなんだっけとかそういうものがちょこちょこっと出てくるのはそういった紡いでいくためのこう紡ぐところの部分っていうんでしょうかね。はい、なんですよね。Mais ça ne veut pas dire qu'il fallait comprendre tout ça. でもこうやって話してますけど、それ全部皆さんが分からなきゃいけないとかそういうことじゃ全然ないので。Vous voyez ce que je veux dire? 本当にÇa c'est pour que Vicky, elle sait ce qu'elle a à jouer. なのでそれはビッキーが演じるために彼女自身がこうマチュー監督と一緒に作っていった部分、一緒にこう作りながら彼女のアイディアもこう入れてって、そうやってやったっていうことなんです。ごめんなさい。ありがとうございます。一言最後にいただけますか。Un mot? Non, mais, oui, oui, c'était court, c'est passé vite. Et merci beaucoup comme ça, de quelques sensations que j'ai reçues. Mais normalement, c'est ça, normalement, on marche dans la rue après, et puis c'est toujours plus tard que tout d'un coup, on se dit, ah, mais en fait, elle n'a jamais quitté sa famille, ou voilà, c'est ça qui me plaisait aussi, c'est d'imaginer comment un film se continue dans la tête après qu'il soit fini. 少しずつ思い出していただいたり、何かと何かがつながってって感じることがあったら嬉しいなというふうに思います。Et comme monsieur qui l'a vu plusieurs fois, voilà, après quand on le revoit, c'est très très différent parce qu'on sait tout dès le début, donc on voit tous les signes tout de suite, et il y en a partout en fait. いろんなサインがね、こう散りばめられてるんですけれども、それをまたこう見つけ。On a préféré ne pas voir. C'est normal, c'est la survie. だからまたもしよかったら見直していただければ嬉しいです。今日の話を聞いたのでまた見たいなと思いました。ありがとうございます。本当にお越しいただきましてありがとうございました。もう一度皆様大きな拍手ありがとうございます。